grabado, plasmado, y hoy armado en un monumento, han de ser recordados. Caído el 81, en un campo muy lejano, había un criollo muy gaucho, de esos que sabían andar con el facón de costado, un lazo trenzado de ocho, de esos que ya no se ven, de muchos tientos atados. Y el sueño de este muchacho, era servir a la patria. Rosendo Fernández su nombre. Siempre de alpargatas y con la frente en alto, sombrero de ala ancho, de ese que se tira al costado. Un muchacho ya muy joven, que en la temprana edad se fue quedando sin padre y a su madre la atendió hasta el momento de su muerte. Fíjate cómo se echa la suerte al momento del sorteo. Se cumplió aquella ilusión y fue llamado al servicio. Y entre tantos bailes y combas que le fueron dando, lo mandaron a Comodoro y de ahí a Rospenteco. LRA, Radio Nacional. En cadena transmitiendo por orden de la Presidencia de la Nación, se anuncia. Hoy, 2 de abril, han desembarcado los soldados argentinos en las Islas Malvinas. Señoras y señores, las Malvinas vuelven a ser argentinas. Rosendo fue uno de los muchachos que bajaron en la primera oleada. Era bueno para cavar pozos. Hizo más de 10 trincheras. El primero de mayo se cubrió el cielo de negro y los misiles sacudieron a aquellos que estaban en tierra. Muchos soldados murieron. Rosendo con su estampa fría y mirando siempre de frente, nunca bajó el fusil, pero tampoco dejó de llevar su facón a la cintura. Un 10 de junio sonó la cadena otra vez, diciendo que estábamos rendidos. En aquel momento se alzaron 44 valientes, 44 soldados, que dijeron: yo no me rindo y no voy a entregar las armas. Rosendo se sacó el uniforme y de alpargatas y bombacha bataraza, dició: mamá mía, a usted que está en el cielo, dígale a mi papá que esta yo la voy a dar peleando. Pero la bandera yo la llevo flameando. A mí estos ingleses no me van a matar. Mamá, en su santo calvario yo me persigno. Permítame hacerla flamear. El 11 de junio, la bandera se arrastraba por el suelo y arremetieron 300 ingleses como si fueran leones. Vinieron salvajes, sin tener misericordia. 44 valientes se pararon de frente y Rosendo el solo bandera la enroscó en un palo y salió corriendo. ¡Gritó: viva la patria, carajo! Y en ese momento peló el facón al aire. Cayeron 5 soldados y este 11 balazos plantó la vida al suelo, clavó la bandera en alto y dijo: vieja, vieja, yo acá me quedo. Pero por siempre será la patria, porque acá me voy muriendo. Que vivan para siempre las islas en las que mis hermanos murieron. Porque no importa lo que digan ellos, son, fueron y serán las Malvinas Argentinas, donde mis hermanos siguen de custodia, hoy están en duelo. Y aunque nos olviden los norteños, acá nunca nos rendiremos.